Tarapung pen kesodet abangpi aphan peja-e pen Dolamara Hospital along an kachevan nang. Aron re pen sangti kepon along Sen Maholdar atum chelang pen kenepdunsi forest atum aphan kahodai pon. Apor ateng pen telong kevek asai cheklemkledet ajok lo charli osomar atum kedam kevang siksak nang. Ingdeng 31 Nilip JKYF Rong Aje katalonji aphan tirkim amei keseng. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Apor ateng pen telong kevek asai cheklemkledet ajok lo charli osomar atum kedam kevang siksak nang. Disama pen Rongkimi mate havar kimi adak atovarpi Chomna Langroi dolong kimrang ponbomlo. Bonta bangso Chomna Langroi dolong kekim patangte ako aphan pura telong mate boat selamsi Monomaya Devi abang Purno Hanse aphan bainong pisi telong paveksi lo charli osomar atum kedam kevang joike pen apor ateng pen lo charli ahem apor ateng pen palidun longlo. Bonta non apor Monomaya Devi abang Purno Hanse aphan bainong kipi kangtonkok ajok lo charli osomar atum apor ateng pen lo charli ahem along palidun longledet titi puta lo charli osomar atum chethanpon. Anparta telong vekbang Purno Hanse abang apor ateng telong vekvesi Horjun Rong ajoine dolong kekim along sai kachongdatdun atumsi telong vekpo langroi nangkepapardun puta lo charli osomar atum chethanpon. School kedundun hela telong nangkepar apor ateng pen nangpar ma nangparpe? Nangparpe. Nangparpe dei. Nangte nangtum nangparpe pute nangtum apor ateng pen school phodun ma phodunde? Phodun. Ahut pen phodun, ahut pen phodunde. Oh, ante ko la kevangve ho nangpardunde ho komatlo nangpardundun ke? La atumsi pardundun. Komatlo latum ke? Camp kedo atum. Camp kedo aparok atumsi nangpardundun. Mistri atum. Oh. Ante nangtum aphan la kechepar dam te poisa nang-en ma nang-en-e? Nang-en-e. Nang-en-e. Te la nangpaparvek abang amen pulo? Purno Hanse. Purno Hanse. Oh, na arong ni? Disama. Disama. Disama, sorry. Kopi arong, arong amen? Sarmen Hanse. Sarmen Hanse ro. Apor ateng pen nangtum school phodun ma phodunde late? Phodunde, ahut pen ahut chot. Ahut pen ahut chot dei. Bus ta ahut pen ahut si long chot chot. Dei. Ante la nangtum aphan hala kai amat hala keparverji abang nangpapardun ma nangpapardunde? Penang penang pardunde la, dak camp kedo Miya atumsi nangpardundun ahut pen ke. Kalang dei. Ante ladak kehon adim amonit pini ma dak arong asor ma? Om, kalang. Ladak Horjun po la, Hor Ingri po lason Horjun chot po telong nangpardunde titi pusi karjulong ahok ma bong? Om, kalang. Hor ta junjun ma? Hor ta jun. Lapen kepar abang ta no ta thong penang penun kehang ta arjulonglele. Oh, amatsi nangtum apor ateng pen school phodunde titi? Om. Anke asopo ta nangpardundun lata Hor Kangri pen nangpardun thekthedet titi. ল'ৰা ছোৱালী যাব আশা কৰে, এখন মানে আমাক মাতিছে, কয় আমাকে এইটো পাৰ কৰি দিব। স্কুলত দেৰি হোৱাৰ কাৰণেহে আপোনালোকে পাৰ কৰে। সেইকাৰণে আমি পাৰ কৰি দিছোঁ। আচ্ছা, ইয়াত দায়িত্ব কৰাজনী মানুহজনী এই কাউন্সিলৰ পৰা দৰমহা দিছে বুলি শুনিছোঁ, এইটো সঁচা নে মিছা? এইটোতো আমি গম নাপাওঁ। আপোনালোকে ইয়াত কিমান দিন পৰা কাম কৰি আছে? এই আমি ইয়াতে আছি, 4 দিন হ'ল। আৰু আপোনালোকে এইটো নাও, ল'ৰা ছোৱালী বিলাকৰ কাৰণে আপোনালোকে যে নাও যে পাৰ কৰাইছে, কিমান দিন পৰা এনেকুৱা কৰি আছে আপোনালোকে? অহাৰ থেকে আৰম্ভ হৈছে। হয় নেকি? আপোনালোকেহে ডেইলি কৰে? মানে য'ত যি, যোনে দায়িত্ব আছে, সি নকৰে মানে? সেই মানুহ দেখিয়েই নাই। দেখাই নাই? মানুহ নাম চিনি পায় নেকি? চিনি পায় নাই, আমি একদিন এক লগ কৰিছে, এইটো খালি খাই থাকে এনি টাইম। নাম নাজানে? নামটো নাজানে। হ'ব। আছে, নৌকাটা পাৰ কৰিব। তাৰ কাৰণে আমরা কেম্পে মানুহ, আমরা মানুহ এসে সহায় করি। এইটোৱে আমাৰ। ইয়াৰ দায়িত্বটো আপোনাৰ হয়নে নহয়? নাই, এইটো আমাৰ দায়িত্ব নাই। তো দায়িত্ব কোন হয়? এইটো দায়িত্ব এটা বুঢ়া মানুহ আছে, এইটো চলাই খাই থাকে এনেই। Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Tarapung pen kesodet abangpi aphan peja-e pen Dolamara Hospital along an kachevan nang. Pini Chiti niphai 22 arni lakha 25 Nilip constituency keparlo Lower Tarapung Saitaro Rongmekar Roland Rongpi achor Robika Ingtipi penang anerji keding keso kacholong ajok Dolamara Hospital along an peja-e pen kachevan nang. Lasonsi pirthe pen kachepajok dunvek nangji lake pirthe along akeso henlo. Lapen lahai akeso along non malom keso pangvui kung ajok apor ateng pen hospital along an kepale dam nangji ke kenangsotlo. Bonsita Tarapung havar along hospital kavedet pen ajok se kachelangji aphan kilometers 20 thomkep anbak tovar kave pen ajok akeng pen Dolamara Hospital along an sai jokjesi peja-e pen nangcharchongsi Dolamara Hospital an van nangkoklo pusi pherangke karju ahut nangchethandun. Pinpur dame kedamtang ningkan ko-an lone Karbi Anglong Autonomous Council pen arleng kethe atum lamchak chipitekanglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MP, MAC atum sitame tovar aphan nangklem pipo pusi lamchak chipitekanglo. Sitame alamchak chitengnedet titi. Lasi pini arni ke nelitum Tarapung asor ke keso ahut ta peja-e pen chepon nangverlo pusi lamthe pachinipon lapen keso ahut kachiningri sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap pipe majok le chohang sitame. Lasi non adihu ke nangjinso ra nangrapdun vek tha puta chiningri pado. Aphrangsi neli nangliphan arjulang, nangli men nangli kur ke pilo ne? Neli men ke Rajiv lo pen neli kur abang ke Bey, lake neli rong ke Saitaro arong. Oh, accha, neli nangarjulang, non nanglitum kecharchong ponphom laso keso ke Lower Tarapung Taro rong pen ha Tarapung alo keponpo. Oh, ha, Tarapung ro Dolamara. Dolamara alo cheponni. Lasi laso keso along ke nanglitum akeso kopi akeso nangli than tha. Akeso abang nelitum ta pangthek un-e akeso akeng tham arjon kangdup hangyang lo lapen akeng chijor un-e. Pen ajoksi nelitum ke baita athang pon ra ri pon hurhur nang pusitame atovar arve jangpik lapen atovar ta harnuk pikpik ajok nelitum abang ke charchong pon nangkoklo. Oh, accha, ante la non la kedamtang apor anta non ilitum Tarapung abang kecharchong ke ilitum Tarapung henlo first kepaklang cheng. Lasi charchong piklo, laso kecharchong ta la itum social media paklang phitphit titi laso along la kedamtang along la kecharchong atum aphan kerap theklong ma nangli pen? Neli akerap pu ke thekdun longle tame, social media aphan neli choro parpiklo, Karbi Anglong news abitung kedo-an atum tame nangcherapdun piklo, athema Tarapung asor ke dukpik as kedam kevang avarsai ave, me lang pen chinglok kadokave hospital kave pu nangpaklang pi apot nangchoro parpiklo. Sitame la Karbi Anglong Autonomous Council non ilitum kechari bom BJP government atum abang ke nangcherapdun tahailo. Sitame rapdun chit atum tame pine 50,000, 60,000 alakh pu ke neli thekdun longle. Non amat neli paklang dak un athema Borpung along hala kethitang arpum along 50,000, 1 lakh pidun labang pute neli chinidunlo sitame Tarapung asor aphan ke 500 pen abat pi un-e. Oh, suri. Kipi ke-ong nai ke Tarapung abang pen ke neliphan an avelo. Oh. Neliphan abang ke neli mu gosner kithi nangcharchong kevan, dead body kevan ho neliphan 500 nangpidun. Oh. Sitame la-an atum aphan abang ke 3,000, 2,000 pon par bat be. Oh, bat be dei. Ante non abang ke nangli kopilo anta alangtum aphan kipuji kangtung ke? Lasi non neli Karbi Anglong kethe keding la all BJP team atum aphan abang ke neli kachiningri abang ke lalo, Tarapung atovar abang rap tha athema sung pikpik dak ke Karbi det si kedo. Lapusi rap tha lapen la non kesodet abang aphan tame neli ahin pen ta chiningridunlo, chinghon nangjir bika alangliphan ultrasound kori nangji, X-ray kori nangji, lapen CT scan kori nangji, operation akam anta klem nangji pulo tangte alangtum tame kidukdet atum si do. Lapusi rapdun tha pusi neli ahin pen kachiningridun. Oi. Mane ilitum ke keso kechepon. Keso chepon angbong pen mane asorkar kechechak ateng pulo tangte nelitum aphan kedamtang ke vote nangchehang pen ajoine tovar aphan abang ke chiklo jonthom. Anlo pulo tangte ketanglo pu, senlever nangthok klongji pu. Pini hala Panjan a-stone ke-e ateng pen nangchechak pini chunche. Chunche. Lahenlo nelitum keduk relo. Lasi alangtum vote si nangchehang chot ma, mate tovar si nangsalami ma. Non ateng keduk pulo tangte nelitum ke Tarapung arlok along ke bang aso pu ke inut avelo. Karbi detlo. Accha, ante non la kedamtang apor pen itum social media along kepaklang pon la keso kevanglo pute itum nangpaklang pipon te halatum aphan akerap rap theklong ma? Theklongle. Theklongle. Te non abang ke nanglitum kopilo kepupo, la alangli bangpi sodet aphan akerap kehang piji ma mate nang kopilo nangli pupo? Neli kipu ateng ke la social media along arleng kethe atum chetheklok pulote chetherak. kedamtang ateng pen mathadam pute chetherak ra nangrapdun melo. Oh, nelitum lalo. Chehang setting ang nelo. Oh, acha. Te nangli men nangli ko? Neli men ke Mairam. Oh. Akur ke Rongpi. Oh. Kaziranga pen Robelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Ingdeng 31 Nilip JKYF Rong-aje katalonji aphan tirkim amei keseng. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Havar Merabheti Community Hall along Chiti achiklo niphai 21 arni adap porphai 9 pen pangchengsi kevangji Phre achiklo niphai 22, 23 lapen niphai 24 arni an apharman pining 2023 aningkan Nilip ahavar along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong-aje alir acham pen katalon ponji aphan Karbi Jutang Asong Nilip Havar Asong tirikam amei sengpon tanglo. Karbi Riso Nimso Rong-aje katalon arta ingdeng 31 plengpo Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei atum ahin pen patirpi ponsi Nilip Havar amei tirikam amei sengpon tanglo. Labangso amei Nilip Havar amei meiphu Suren Tisso ahin pen mei chari ponlo. Mei kepha alamthe kethan Dilip Kro ahin pen than pon lapen kachetong alohi pachini apor Jackson Milik ahin pen Karbi akhei aman apeng kethenei Karbi poho pen arvaksi pachini pon. Laso ahut alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun alohi sarpo Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdunsi non kevangji Nilip along Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei angkang kadokave terang 17 sose do. Aterangtin atum aphan ta terang isi pen MAC Pobitro Rongpi methang jongjong ahin pen tangka kereng 10,000 aterang tin atum aphan panong piponlo lapen piponpo puta rat athengno lamchak pipon. Aphi mei kechakji adim Merabheti High School Juihudi along khlan along anta adim aklong lang charidam. Pining Karbi Jutang Asong Nilip Havar amei JKYF mei sek meiphu MAC Pobitro Rongpi aphan meiphu arpu, Lokhi Ingti aphan dun meiphu arpu, Hai Timung aphan dun meiphu, Bokoram Rongphar aphan konchungbang arpu, Matthew Tokbi aphan rap konchungbang arpu, Bapu Ingti aphan sai hem chunbang, Mohesh Teron aphan dihin rimbang, Obetson pekpon lapen ongdung kaprek kaprek chedon sar pen arpu pekpon. Laso ahut jutang jubat kachinghon asongjapo songjapi Sujit Timung, Obetson Terang, Arlis Hansepi, Malin Ingtipi, Rotno Timung, Mohesh Teron lapen kadokave bang 100 sose arat atum chetongdun. 31 Karbi Havar Amei tang. Lasi pini Havar Amei tirikam keseng, tirikam amei keseng, Merabheti along. Lasi pining abang Nilip Havar Amei abang ke lake Merabheti alongsi dopo. Lasi laso ateng pen ilitum pini labang ke Havar Amei kepamanji aphan tirikam amei sengponlo lapen mesen pen pini kadokave rong asar, rong asar lapen kethe keding atum nangchetongdunsi lapen Zonal Committee pen sitame ongdung President pen danglok kadokave alangtum nangchetongdunsi mesen pen itum pini Havar Amei kebiponji aphan tirikam amei sengponlonglo. Lasi pining abang ke ilitum ingdeng 31 lo, lapen pining abang ke chesik chedangpon nai moning ilitum Karbi Youth Festival Sertalin aningkan lo, Golden Jubilee lo, lasi Golden Jubilee aphan abang pining labangso Havar Amei pen itum chesik chedangpon nangkokpo, lasi neli choningriji through media hoi pen Nilip along 17 an aterang do, unit do, lasi a-unit tin pen setame pining abang ke chetongdun-et nangpo, lapen non amat ke circular nangpipelang Central Committee pen, lasi ongdung Havar Amei pen setame hoito 2000 kethom bak amonit ilitum moning Jubilee ahut itum dak Nilip Havar Amei pen setame itum pon nangkok tahai. Lasi lahai kadokave chesik chedangji aphan neli unit 17 aphan setame chetong-etji aphansi through media hoi pen neli choningrilo. Lapen isi abang lalo, unit atum kecharli ahut alangtum katora dopik, kecharli nangji lapen kiri karlan nangji kedam kevang pen danglok kadokave kasi lahai kadokave neli mathalo, lasi unity aphan setame non penang havar amei along ke unit isi isi pen 10000, 10000 atangka alangtum aphan piponpo pusi neli through media hoi pen setame pachinilo. Ning 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman ponji aphan tirikam amei seng pontanglo. Adim lake Merabheti High School Patko Aklam Panjan Hiri pen chehoilok ahavar along lo. Labangso ahavar along kedamtang 2020 setame kechak pontang adim lo, kedamtang setame mesen met pensi kepachun pon adim lo, lasi penang lethot setame pini tirikam amei keseng ke ning arong pon parpik, atheke ke-ongdung armu chetong ponlo, la aparta atum kachinghon MAC akai Rongpi setame chetonglo. Alangli pen penang an abidi sore, la aparta penang an alamthe haihui paklang tekanglo, lapen alangliphan amatsi tirikam amei pu setame pek ponlo, la aparta kongchunbang lake itum arong asar lo, Bokoram Ronghar, alangliphansi pek ponlo, lasi prekjam sanchom amei hui setame kepek pontanglo, lasi labangso kepek pon ateng pen methang methang adeng haihui chepachun ponpo, klem ponpo pusi havar amei pen setame ningthe pon parpiklo, lapen pini nelitum la havar amei pen abang kedamtang pan abang pachetong pon atheke Terang 17 do, labangso Terang 17 setame penang asengkan setame chetong ponji aphan nelitum kachingvai pon mate ning kethe pon do, lapen laso ateng nelitum chetongvai pon, bor-i pon do. Ni ko-an asarlam ke? Phre achiklo niphai 21 pen 24, 2023 mate penang asengkan an apharman lo, atheke pate pek no danglo pima atiri amei pen Karbi Jutang Asong pen nangpingkhat atengsi ladak Nilip Jutang Havar Amei pen abangke labangso ateng pensi pathir dunpo pusi itum pini tirikam amei setame seng ponlo. La prekjak prekjak penang labangso amei hur pipilo sir, la prekjak penang ako akimi chepate dunji abangke? Moning 2024 asengkan atheke Karbi Jutang Asong Sertalin kepaman ponji asengkan lo, lasi Sertalin ketalon along kopima kachepate ponji penang havar amei setame, along setame havar amei setame lasonthot le chepate ponnoi pusi atiri amei pen hukum nangpi do, lasi labangso ateng pen itum pate pek pinsi, labangso ateng pensi penang ilitum chepate ponpo mate peman ponpo. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Aron re pen sangti kepon along Sen Maholdar atum chelang pen kenepdunsi forest atum aphan kahodai pon. Ajat ason le klemji sitame arot ateng pen klem nangji kali pulotangte kesung atovar si chetong pon rongpo. Patumi niphai 21 Manja East Division Central Range keparlo havar kimi along aron re mate mahal avepin pen sangti kanghu pon kilit pik ajok mahaldar an chingrumpet pen kanghu sangti hum kep an kenep ponsi forest atum aphan hodai pon. Penang arje dinglo maholdar do-an atum chelang pen sangti kepon ington sinang pu cheparai athe sangti ador kave ajok sangti kepon kangton, laso ahut penang an atum ale kacho-enji aphan aron re mate kanghu pen sangti kepon ingtonte pu arjulongsi kacheleng bom un ahut havar kimi along sangti agari hum kep an neppon. Lapen maholdar atum ningjepon koson pensi aron re mate alo ave lapen mahal avepin pen sangti kepon longbomlo ma puta ningjepon athe hadak havar kimi along amatsi forest atum do bonta theklongledet ma mate kacherapdun do ma puta arjupon. Lasi la hum kep aron re pen sangti kanghu agari ke aron ateng ingsai pon nangji puta choningri pon. Lapen jongsi ephrang kevangji lang arni lason kanghu atum dobomlang pulotangte forest atum ardi pipon pen ingsai nangji, jongsi ingsai pon thekthe te kachesong asai ta deng nangkokpo puta pachini pon. Pini kekhang nangkok atheke lahenlo. Nelitum la September 1st pensi nelitum laso program dengponlo, je sangti abeha ahin mane choklem nodak pen ajoksi, ador kelongledet pen ajoksi, nelitum full payment cho-enji pu pen, je kadokave chingri pensi, chingki chethan pensi chepithiklo. Tebon sitame nelitum labangso chepithik pen sitame inut banghini atum abang kechokche ajoine pen dak havar kimi area pen mohol avepin adim pen sitame thangnat lo ave, transaction paper ave pen sitame dak pensi kanghu agari dambom. Lapen ajok masi nelitum penang an moholdar atum ke defaulter kemanji dokdok ta dolo, royalty kechipi un-e ta dopiklo. Lahui pen masi nelitum jointly nelitum mobilize lo, amatsi piningve apor nelitum neplonglo ladak. Dak pensi kedam dampo. Lasi ladak isi alam ke ining oi meme, ining duk ta dukpik. Isi ke nelitum ke forest saikhi atum aphan ke nelitum ke ning chethepik. Nelitum aphan moholdar atum aphan nangrapdunpo pu nelitum ning chethe-o. Tebon sitame dak pini arni nelitum nangkelonglok ke ladak pen laso havar kimi atovar dak la non ke langroi along le kephur puta kali. Langroi apen apar lang. Haladak khadan budu long. Nelitum abang ke sodak pen chesongponpo, authority atum along anta le dampo. Lasi laso agari dak pen avedet pu abang nelitum kroikrelo lake. Forest office along le damsi aron ateng pen alangtum chingsaipon nangpo. Forest konat tong puri nangtum thai ma? Oh, nelitum Langmili sub beat staff lo. Langmili sub, ji. Pini nelitum thekponlong la humni hum throksi bak do-i labangso sangti khanglap lapen. Laso khanglap aphuthak nangli the thingthan ma pi apotsi khanglap ma? Aphrangsi. Oh, non nelitum nonsi khobor karjulong pen nelitum non vang-iklo. Lapen non dak gari abang sangphong abang thek-iklonglo. Lapensi non gari along driver atum do ave la non ri tarlip bok nang. La driver atum along pen latum konatsi kephurne lapen tong sangti kevan ne nonsi nelitum lapu. Ne ke nanglitum athengno mate dak nanglitum branch me dak chibiponlo dak. Oh, havar kalang. Milong ma. Kalang. Alanglitum dak sangti phurbom pu khobor birta chelongle labangso alam nangli chini, nanglitum aphan nangthanpon ason do ma, dak mohol ave pusitame? Non not nelitum laso alam abang, dak pen laso alam abang chingkilong kalang. Ante nangli nangthanpon thai ma la punat la non so tovar kejut anat, mohol do ma? Non not neli idea ave. Idea ave. Te la nanglitum ke labangso non ke idea ave pusi nangli pulo, ante latum ke kanghu si phurbomlo ma, mate mohol do pensi phurbomlo ma? Oh, non la kagos verify la TP challan do pote la kagos athu pen verified pen, ayat ta chini-ikpo. Nangsi mohol ave pulo tangte kagos ke nabesi kelongpon te? Lake kechokche pensi lake kelongpo, lasi laso athak nelitum ingsai nangkokpo. Te la anan arni pen ladak phurbom pu nanglitum ladak havar media atum pen ke birta longbom thailo. Te nanglitum aphan Langmili nanglitum ke dak ke office nanglitum themuchot adim lo. Nanglitum aphan birta nangpipe ma dak havar media atum ke? Non ma laso birta abang pi abang avela. Arnivang ke forest athengno si tovar ke dak semase dolo. Alangtum forest atum ke dak ene kepadochot aphan ma mate kepasangchot aphan nanglitum dak biponlo? Labangso tha. Kalang lo. Athe gari ke athengno masi arnivang si truck kedamji. Labangso check dun ma check dunde labangso alam nanglitum charju ma arjuje? Ladak kepado ke lapu pachek un bom halo lasi nelitum. Pini apor nelitum dak ajo jirlo phirlo apor moholdar atum kechetong nangkok abang ning dukpik. Athe nelitum moholdar atum ke royalty ta kechipi aphan ta kesung dokoklo. Athe kanghu jasemet pet Borjan area pen tenglok dak havar kimi laso dak itum sangti kanghu. Forest pen atum pen ba authority atum pen thang order avepin pensi kanghu jasemet pet nanglidunpik ajoine. Kanghu pulote latum ke ador ta avelo, thang ta avelo, aning haling si pilo. Halaso ajoine nelitum moholdar atum ante kesung. Royalty chipi un-e, nelitum ador longle, lasonsi nelitum pho nangkoklo. Lasi nelitum laso area along kosonsi control ji ma, labang ke forest asaikhi atum aphan sita nelitum choningri nangkokpo, lapen authority atum aphan ta lang nangkokpo, lapen ladak Manja Range under along kopi apotsi lason cheplangdet ma, kosonsi lason kanghu longret ma. Ajo arni kangsam 5 baji pen damlongle pule non apor ko-anlo nelitum, non 10-11 baji alo. Laso apor ta gari hum kep an non nelitum neplonglang moholdar atum. Nelitum ta ning hangle klem kali. Sai jokjedetlo nelitum ta. Moholdar atum jitu kesung rat nelitum moholdar atum royalty kechipi un-e pen chenglok, sangti ador nangkave pen chenglok, Non apor jitu Karbi Anglong along jitu ke crisis ahut nelitum lason a-position along nanglerok. Laso ajoine si nelitum ta kechonghu abang ke jasemet pet nangkhangdunte pu. Seta pini arni ko-an ne neli ta ningkan hini thom an mohol chesolailo. Tame laso angbong laso area along kechonghu abang khang un-edet asonsi nelitum theklong. Lasi laso area along kechonghu jasemet thangpi kanghu. Supplier atum punoi ba ajat atum punoi unauthorized pen paponpedet. Phuloni pen Longbamon Ingti Kathar report, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.